Chiv Keeb tshooj 38. Yudas thiab Thamas. Thaum ntawd Yudas ncaim nws cov kwv tij tsiv mus nrog ib tug neeg Adulas uas npe hu ua Hilas nyob lawm. Yudas txawm pom cov Kana-as ib tug ntxhais qhov ntawd. Tus ntxhais ntawd txiv hu ua Sua. Yudas txawm yuav tus ntxhais ntawd ua poj niam thiab mus nrog nws pw ua ke. Tus poj niam ntawd thiaj xeeb tub, mas yug tau ib tug tub muab tis npe hu ua Ws. Nws rov qab xeeb tub, mas yug tau ib tug tub muab tis npe hu ua Aunas. Nws yug tau dua ib tug tub muab tis npe hu ua Selas. Thaum yug tau tus tub no yog nws nyob ntawm lub moos Khexib. Yudas thiaj yuav ib tug nyab hu ua Thamas rau Ws, uas yog nws tus tub hlob. Yawm Saub pom tias Ws uas yog Yudas tus tub hlob ua phem, Yawm Saub thiaj muab nws tua lawm. Yudas txawm hais rau Aunas tias, Koj cia li yuav koj tus niam tij raws li txoj kev cai, es mus nrog nws pw, kom thiaj muaj tub ki rau koj tus tij laug thiab. Aunas paub tias nws cov noob yuav tsis ua nws caj ces, ces nws nrog nws niam tij pw thaum twg los nws pheej muab cov noob ua poob rau pem teb. Nws txhob txwm ua li ntawd kom thiaj tsis muaj me nyuam ua nws tij laug feem. Yawm Saub pom tias qhov uas Aunas ua li ntawd kuj yog ua txhaum, mas Yawm Saub thiaj muab nws tua pov tseg lawm thiab. Ces Yudas txawm hais rau Thamas uas yog nws tus nyab tias, Koj cia li rov qab mus nyob ua poj ntsuam rau hauv koj txiv tsev, mus txog thaum kuv tus tub Selas hlob tiav txiv tso. Vim Yudas ntshai tsam nws tus tub ntawd ho tuag li ob tug tij laug thiab. Ces Thamas thiaj rov qab mus nrog nws niam nws txiv nyob lawm. Nyob ntev loo, ces Yudas tus poj niam uas yog Sua tus ntxhais txawm tuag lawm. Thaum Yudas rov zoo siab me ntsis lawm, nws txawm nrog nws tus phooj ywg Hilas uas yog neeg Adulas ua ke mus saib nws cov tub zog txiav plaub yaj pem lub zos Thinaj. Muaj neeg hais rau Thamas tias, Koj sim saib, koj txiv yawg tab tom tuaj mus txiav plaub yaj pem Thinaj. Ces Thamas txawm hloov kiag cev tsoos poj ntsuam cia, txawm muab daim ntaub nyias nyias kauv kiag nws ntsej muag, mus nyob ntawm kev tshuam uas yuav nkag rau hauv lub zos Enais, thiab yuav mus rau pem Thinaj, rau qhov nws yeej paub tias Selas hlob tiav txiv lawm, los nws tseem tsis tau mus ua Selas poj niam. Thaum Yudas pom Thamas, mas nws xav hais tias yog ib tug poj muag cev xwb, vim yog Thamas muab ib daim ntaub kauv ntsej muag lawm. Yudas thiaj txav zog mus rau nws tom ntug kev tias, Los es kuv yuav nrog koj pw ua ke, rau qhov nws twb tsis paub tias yog nws tus nyab. Thamas txawm hais tias, Yog koj nrog kuv pw, saib koj yuav muab dab tsi rau kuv. Yudas teb tias, Kuv yuav xa kuv li ib tug me nyuam tshis tuaj rau koj. Thamas txawm hais tias, Muab ib yam dab tsi ua puav pheej cia, mus txog thaum koj xa tus me nyuam tshis tuaj puas tau? Yudas txawm nug hais tias, Yog li es koj xav tau dab tsi los ua puav pheej cia? Thamas teb hais tias, Thov muab lub nplhaib nrog saw uas koj siv txam txwm thiab koj tus pas nrig ua puav pheej cia. Yudas kuj muab rau nws thiab mus nrog nws pw. Ces Thamas txawm xeeb me nyuam. Nws sawv tsees rov mus tsev, muab daim ntaub kauv ntsej muag yaws kiag cia, muab cev tsoos poj ntsuam los hnav kiag. Yudas muab nws tus me nyuam tshis rau nws tus phooj ywg uas yog neeg Adulas coj mus txhiv tej uas nws muab nias cia ntawm tus poj niam txhais tes los, tiam sis mus nrhiav tsis pom tus poj niam ntawd. Nws thiaj nug cov txiv neej uas nyob qhov ntawd tias, Tus poj muag cev uas nyob ntawm ntug kev hauv Enais no mus dua twg lawm? Lawv teb hais tias, Ntawm no yeej tsis muaj ib tug poj muag cev li. Yudas tus pheej yig thiaj rov mus hais rau Yudas tias, Kuv nrhiav tsis pom li. Cov txiv neej uas nyob ntawd hais tias, yeej tsis muaj ib tug poj muag cev nyob ntawd li. Yudas txawm hais tias, Cia nws khaws tej qhov txhia chaw ntawd cia, xwv luag thiaj tsis tau chaw luag wb. Kuv twb muab tus me nyuam tshis no xa mus rau nws, tiam sis koj nrhiav tsis tau nws xwb. Kav liam, peb lub hlis tom qab, muaj neeg hais rau Yudas tias, Thamas uas yog koj tus nyab mus ua poj muag cev, muaj me nyuam lawm. Yudas thiaj hais tias, Cia li coj nws tawm mus, muab nws hlawv pov tseg. Thaum lawv tab tom coj Thamas tawm mus, Thamas txawm tso neeg mus hais rau txiv yawg hais tias, Kuv plab me nyuam no yog cov qhov txhia chaw no tus tswv li me nyuam. Thiab nws hais tias, Thov koj sim ua tib zoo saib lub nplhaib nrog saw uas tsam txwm thiab tus pa nrig no yog leej twg li. Yudas paub kiag tias yog nws li, nws thiaj hais tias, Tus poj niam no ua ncaj dua kuv, vim yog kuv tsis muab nws txim rau kuv tus tub Selas. Yudas kuj tsis nrog Thamas pw ua ke dua li lawm. Thaum txog caij yug me nyuam, ua ciav yog ib nkawg me nyuam ntxaib nyob hauv nws plab. Thaum tab tom yug mas, ib tug me nyuam txawm cev tes tshwm los ua ntej. Tus poj niam uas pab yug me nyuam muab ib txoj xov liab khi txhais tes, mam hais tias, Tus no xub yug. Thaum uas tus me nyuam ntawd nkaum tes lawm, txawm yug tau dua ib tug ua ntej. Tus poj niam uas pab yug me nyuam txawm qw hais tias, Eb, txeem li cas los? Mas thiaj muab tis npe hu ua Peles. Dhau ntawd, tus uas khi txoj xov liab ntawm txhais tes li yug los, thiaj muab tis npe hu ua Xelaj. Chiv Keeb tshooj 39. Yauxej thiab Pautifas tus poj niam. Yauxej raug coj mus rau nram Iziv teb chaws lawm, mas Pautifas uas yog neeg Iziv, uas yog Falaus li ib tug thawj rog, yog tus thawj rog uas kav cov tub rog uas zov vaj ntxwv, yuav Yauxej ntawm cov neeg Yisamaees uas coj nws tuaj. Yawmsaub nrog nraim Yauxej nyob, Yauxej tej hauj lwm thiaj vam meej. Nws nyob hauv nws tus los pav uas yog neeg Iziv lub tsev. Tus los pav pom tias Yawmsaub nrog nraim Yauxej thiab Yawmsaub pub txhua yam uas Yauxej txhais tes ua vam meej tuaj. Yauxej yog tus uas tiam tus los pav, mas nws txaus siab rau Yauxej, nws thiaj tsa Yauxej ua tus uas saib xyuas tag nrho lub cuab lub yig thiab nws tej qhov txhia chaw huv si. Txij thaum nws tsa Yauxej ua tus uas saib xyuas nws lub cuab lub yig thiab nws tej qhov txhia chaw huv si, Yawmsaub kuj foom koob hmoov rau tus neeg Iziv ntawd tsev neeg, vim yog saib rau Yauxej. Yawmsaub foom koob hmoov rau nws tej qhov txhia chaw hauv nws lub vaj lub tsev thiab hauv tej liaj teb. Nws muab txhua yam uas nws muaj tso rau Yauxej saib xyuas. Txij thaum muaj Yauxej lawm, nws tsis txhawj txog ib yam dab tsi li, tsuas yog pluas mov uas nws noj xwb. Yauxej yog ib tug ntsej muag zuag plias, zoo nraug ntxiag. Nyob tsis ntev, los pav tus poj niam pheej saib saib Yauxej, ces txawm thab tias, Cia li los nrog kuv pw. Tiam sis Yauxej tsis kam, txawm teb los pav tus poj niam tias, Sim xav saib mas, thaum muaj kuv lawm, los pav kuj tsis txhawj txog ib yam dab tsi hauv lub vaj lub tsev li. Nws muab txhua yam uas nws muaj tso plhuav rau hauv kuv txhais tes. Hauv lub tsev no, nws kuj tsis ua loj dua kuv. Nws tsis tseg ib yam dab tsi uas tsis muab tso rau kuv li, tsuas yog tseg koj tus kheej xwb, vim koj yog nws tus poj niam. Kuv yuav ua qhov phem loj no thiab ua txhaum rau Vajtswv tau li cas? Txawm yog nws thab Yauxej ib hnub tag ib hnub thiab, los Yauxej kuj tsis quav ntsej li, tsis kam nrog nws pw thiab nrog nws nyob. Muaj ib hnub Yauxej nkag mus ua hauj lwm hauv lub tsev, tsis muaj ib tug tub qhe nyob hauv lub tsev li. Tus poj niam ntawd txawm ntsiab nkaus Yauxej lub tsho thiab hais tias, Los nrog kuv pw. Yauxej txawm nti ua lub tsho hle kiag rau hauv tus poj niam ntawd txhais tes, thiab khiav tawm rau nraum zoov lawm. Thaum tus poj niam pom tias Yauxej tso plhuav lub tsho tseg rau hauv nws txhais tes, khiav rau nraum zoov lawm, nws txawm qw hu cov tub qhe uas zov tsev los hais tias, Saib mas, los pab coj tus niag neeg Henplais los, cia ua saib tsis taus peb. Nws nkag los yuav nrog kuv pw, tiam sis kuv qw nrov. Thaum nws hnov kuv lub suab qw, nws txawm tso plhuav lub tsho tseg rau ntawm kuv, khiav tawm rau nraum zoov lawm. Ces tus poj niam ntawd txawm khawm lub tsho ntawd cia mus txog thaum nws tus txiv los tsev. Ces nws txawm hais zaj ntawd rau nws tus txiv tias, Tus tub qhe uas yog neeg Henplais uas koj coj los nrog peb nyob ntawd, nkag los saib tsis taus kuv. Thaum kuv tsa suab qw nrov, nws txawm tso plhuav lub tsho tseg rau ntawm kuv, khiav tawm rau nraum zoov lawm. Thaum tus los pav hnov tej lus uas tus poj niam hais rau nws tias, Koj tus qhev ua li no rau kuv, nws kuj npau taws heev. Tus los pav thiaj muab Yauxej kaw rau hauv lub nkuaj uas kaw cov neeg uas vaj ntxwv rau txim. Yauxej thiaj raug kaw rau qhov ntawd. Tiam sis Yawmsaub kuj nrog nraim Yauxej nyob thiab ua txoj kev hlub uas ruaj khov tshwm los rau nws, thiab pub kom tus uas saib lub nkuaj txaus siab rau nws. Tus uas saib lub nkuaj thiaj muab cov uas raug kaw huv si hauv lub nkuaj tso rau Yauxej saib xyuas. Tej hauj lwm huv si uas ua hauv lub nkuaj, Yauxej yog tus uas yuav tsum saib. Mas tus uas saib lub nkuaj tsis saib tej hauj lwm uas muab tso rau Yauxej saib xyuas lawm, vim yog Yawmsaub nrog nraim Yauxej nyob. Txhua yam hauj lwm uas nws ua, Yawmsaub kuj pub kom ua tau tiav zoo heev. Chiv Keeb tshooj 40. Yauxej txhais npau suav. Tsis ntev tom qab, tus uas thiab cawv txiv hmab rau vaj ntxwv Iyiv thiab tus uas ua ncuav rau vaj ntxwv ua txhaum rau ob tug tus tswv uas yog vaj ntxwv Iyiv, mas Falaus chim rau ob tug tub teg tub taw ntawd, yog tus thawj uas thiab cawv txiv hmab thiab tus thawj uas ua ncuav, thiaj muab ob tug kaw rau hauv tus thawj rog uas zov vaj ntxwv lub tsev, yog nyob hauv lub nkuaj uas kaw Yauxej thiab. Tus thawj rog uas kav cov tub rog zov vaj ntxwv muab ob tug kaw rau Yauxej saib xyuas, mas Yauxej ua koom tu ob tug. Ob tug raug kaw tau ib ntus. Muaj ib hmo, ob tug puav leej ua npau suav, yog tus uas thiab cawv txiv hmab thiab tus uas ua ncuav rau vaj ntxwv Iyiv. Nyias ua nyias ib zaj npau suav. Nyias zaj npau suav, nyias muaj dua nyias ib lub ntsiab. Thaum kaj ntug, Yauxej tuaj xyuas ob tug, mas pom tias ob tug txhawj heev. Nws txawm nug Falaus ob tug tub teg tub taw uas nrog nws raug kaw rau hauv tus los pav lub tsev tias, Ua cas hnub no neb ntsej muag ntshau ntshau li? Ob tug teb tias, Wb ob leeg ua npau suav, mas tsis muaj leej twg txhais rau wb. Yauxej hais rau ob tug tias, Qhov uas txhais tau npau suav nyob ntawm Vajtswv los tsis yog? Thov neb piav rau kuv mloog saib. Tus thawj uas thiab cawv txiv hmab txawm piav nws zaj npau suav rau Yauxej mloog hais tias, Kuv ua npau suav pom ib tsob txiv hmab nyob ntawm kuv xub ntiag. Tsob txiv hmab ntawd muaj peb tug ceg. Thaum ua cov paj mas txawm tawg paj thiab txi txiv hmab ua tej tauv siav tam sim ntawd. Mas Falaus lub khob nyob hauv kuv txhais tes. Kuv txawm de cov txiv hmab tso kua rau hauv Falaus lub khob thiab, thiab lub khob rau Falaus. Yauxej hais rau nws tias, Zaj npau suav txhais li no: Peb tus ceg ntawd yog hnub peb. Tshuav peb hnub saum no, Falaus yuav tsa koj lub taub hau sawv thiab tsa koj los nyob koj lub qub chaw. Koj yuav rov tau thiab lub khob rau hauv Falaus txhais tes, yam li yav tag los lawm uas koj ua tus thiab cawv txiv hmab rau nws. Thaum koj tau zoo lawm, thov nco txog kuv, thiab thov koj hlub kuv es pab hais txog kuv zaj rau Falaus, xwv kuv thiaj tawm tau hauv lub tsev no. Qhov tseeb, lawv nyiag kuv hauv Henplais lub teb chaws los, thiab hauv lub teb chaws no los, kuv kuj tsis tau ua txhaum dab tsi uas txaus muab kaw rau hauv lub nkuaj av no. Thaum tus thawj uas ua ncuav pom tias tej lus uas txhais npau suav ntawd zoo, nws txawm hais rau Yauxej tias, Kuv kuj ua npau suav pom muaj peb lub choo ncuav txawb saum kuv taub hau. Hauv lub choo uas txawb kiag txheej saud muaj ob peb yam ncuav ci uas yuav muab rau Falaus, mas muaj noog tab tom noj tej ncuav hauv lub choo uas nyob saum kuv taub hau. Yauxej thiaj teb tias, Zaj npau suav txhais li no: Peb lub choo ntawd yog peb hnub. Tshuav peb hnub, Falaus yuav muab koj lub taub hau qa kom nrug deb ntawm koj lub cev. Nws yuav muab koj lub cev dai rau ntawm ib tsob ntoo, mas noog yuav los noj koj cev nqaij. Thaum puv peb hnub, yog hnub uas yug Falaus, nws pam noj haus rau nws cov tub teg tub taws huv si, ces txawm tso tus thawj uas thiab cawv txiv hmab thiab tus thawj uas ci ncuav los rau hauv nruab nrab nws cov tub teg tub taws huv si. Falaus pub tus thawj uas thiab cawv txiv hmab rov tau nyob lub qub chaw. Nws rov tau thiab lub khob rau Falaus txhais tes yam li qub. Ho Falaus muab tus thawj uas ci ncuav dai caj dab raws li Yauxej tau txhais zaj npau suav. Tiam sis tus thawj uas thiab cawv txiv hmab tsis nco txog Yauxej li, tsis nco qab li lawm. Chiv Keeb tshooj 41. Yauxej txhais Falaus zaj npau suav. Dhau ntawd los tau ob xyoos, Falaus txawm ua npau suav tias nws sawv ntawm ntug dej Nais, ciav txawm muaj xya tus maum nyuj rog rog zoo zoo nkauj tawm hauv tus dej Nais los noj tej nplooj tauj deg. Ces txawm muaj dua xya tus maum nyuj yuag yuag, tshuav pob txha xwb, tawm hauv tus dej Nais raws qab los, los sawv ntawm cov maum nyuj uas rog rog ntawm ntug dej Nais. Cov maum nyuj uas yuag yuag tshuav pob txha txawm muab xya tus maum nyuj rog rog zoo nkauj ntawd noj tag. Ces Falaus txawm tsim dheev los, nws rov tsaug zog, ua dua ib zaj npau suav pom ib tsob nplej muaj xya hnab zoo thiab puv heev. Ces txawm muaj xya hnab nplej npluag thiab qhuav qhawv tawm raws qab tuaj, vim yog raug cua sab hnub tuaj. Tej hnab nplej npluag ntawd txawm muab xya hnab nplej uas puv zoo nqos huv si lawm thiab. Ces Falaus txawm tsim dheev thiab paub tias yog ua npau suav. Thaum kaj ntug, nws txhawj heev, nws txawm hais kom hu cov txiv neeb txiv yaig huv si thiab cov uas txawj ntse huv si hauv Iyiv teb chaws tuaj cuag nws. Mas Falaus piav nws tej npau suav rau lawv mloog, tiam sis tsis muaj leej twg txhais tau tej npau suav ntawd rau Falaus li. Thaum ntawd tus thawj uas thiab cawv txiv hmab thiaj hais rau Falaus tias, Hnub no kuv nco dheev txog kuv tej kev txhaum. Falaus, thaum koj chim rau koj cov tub qhe es muab kuv thiab tus thawj uas ci ncuav kaw rau hauv tus thawj rog uas zov vaj ntxwv lub tsev. Muaj ib hmo, wb ob leeg ua npau suav, kuv thiab nws nyias ua nyias ib zaj npau suav, thiab nyias muaj nyias lub ntsiab. Muaj ib tug hluas Henplais, yog tus thawj rog uas zov vaj ntxwv tus qhev, raug kaw ua ke. Thaum wb ob leeg piav npau suav rau nws mloog, nws kuj txhais tau wb li npau suav, lub ntsiab, raws li nyias ua nyias zaj npau suav. Nws txhais wb ob leeg tej npau suav li cas, kuj muaj tseeb li ntawd. Kuv thiaj raug tsa rov ua tes hauj lwm qub. Tiam sis tus uas ci ncuav raug muab dai tuag lawm. Falaus thiaj hais kom hu Yauxej los, mas lawv thiaj maj nroos mus coj Yauxej tawm hauv lub nkuaj av los. Thaum Yauxej chais hwj txwv thiab hloov ris tsho lawm, nws txawm los cuag Falaus. Falaus hais rau Yauxej tias, Kuv ua npau suav tsis muaj leej twg txhais tau li. Kuv hnov tias thaum koj hnov zaj npau suav lawm, koj kuj txhais tau. Yauxej teb Falaus tias, Qhov uas txhais npau suav tsis yog nyob ntawm kuv, tiam sis Vajtswv yog tus uas yuav txhais lub ntsiab zoo rau Falaus. Falaus thiaj hais rau Yauxej tias, Hauv kuv zaj npau suav ntawd, kuv sawv ntawm ntug dej Nais, mas txawm pom xya tus maum nyuj rog rog zoo nkauj tawm hauv tus dej Nais los noj nplooj tauj deg. Ces txawm muaj dua xya tus maum nyuj yuag yuag, tshuav pob txha, tawm tom qab los. Thoob Iyiv teb chaws kuv tsis tau pom dua nyuj yuag li no. Cov maum nyuj yuag yuag, tshuav pob txha ntawd txawm muab xya tus maum nyuj rog rog noj tag. Thaum noj tag lawm, tsis muaj leej twg yuav paub tias muab noj tag lawm, rau qhov tseem yuag li qub. Ces kuv txawm tsim dheev los. Kuv rov ua dua ib zaj npau suav, pom ib tsob nplej muaj xya hnab zoo thiab puv zoo, thiab muaj dua xya hnab nplej npluag qhuav qhawv, nkig nkuav, tawm raws qab tuaj. Vim yog raug cua sab hnub tuaj, cov hnab nplej npluag ntawd txawm muab xya hnab nplej puv zoo ntawd nqos tag lawm. Kuv piav tej npau suav no rau cov txiv neeb txiv yaig mloog, tiam sis tsis muaj leej twg txhais tau. Yauxej txawm hais rau Falaus tias, Koj ob zaj npau suav yog tib zaj. Twb yog Vajtswv qhia rau Falaus paub txog tej uas Vajtswv yuav ua. Xya tus maum nyuj zoo ntawd yog xya xyoo, thiab xya hnab nplej puv zoo ntawd kuj yog xya xyoo. Yeej yog tib zaj npau suav xwb. Xya tus maum nyuj yuag yuag, tshuav pob txha uas tawm tom qab tuaj ntawd kuj yog xya xyoo, thiab xya hnab nplej npluag uas raug cua ntsawj sab hnub tuaj, ntsawj qhuav qhawv, kuj yog xya xyoo uas raug kev tshaib nqhis. Muaj tseeb raws li kuv hais rau Falaus no, yog Vajtswv qhia rau Falaus paub txog tej uas Vajtswv yuav ua. Yuav muaj mov noj nplua mias thoob plaws Iyiv teb chaws xya xyoo, dhau ntawd yuav raug kev tshaib nqhis xya xyoo, ua kom tsis nco tias txeev muaj nplua mias hauv Iyiv teb chaws. Txoj kev tshaib nqhis ntawd yuav rhuav tshem lub teb chaws, yuav tsis paub tej kev noj nplua mias, vim tias tej kev tshaib nqhis uas yuav tshwm tuaj no yuav txom nyem kawg nkaus. Qhov uas Falaus ua ob zaj npau suav no lub ntsiab txhais hais tias Vajtswv twb npaj tej no cia lawm, Vajtswv yuav ua kom tshwm los sai sai no. Vim li no cia Falaus xaiv ib tug uas txawj xav thiab muaj tswv yim, muab tsa ua tus uas saib xyuas tag nrho Iyiv teb chaws. Cia Falaus npaj ib co neeg ua tub teg tub taws saib thoob plaws lub teb chaws thiab sau tej qoob loo hauv Iyiv teb chaws ib feem hauv tsib feem rau ncua sij hawm xya xyoo uas qoob loo zoo ntau nplua mias no cia. Mas cia cov neeg ntawd sau tej qoob loo hauv xya xyoo zoo zoo uas tab tom yuav los ntawd cia, thiab muab tej qoob loo ntawd khaws cia hauv Falaus lub hwj chim rau hauv tej moos thiab muab ceev cia. Tej qoob loo no yuav muab khaws cia faj seeb rau xya xyoo uas yuav muaj kev tshaib nqhis tshwm los rau Iziv teb chaws. Ua li no mas lub teb chaws thiaj tsis raug kev tshaib nqhis puam tsuaj tag. Yauxej saib xyuas tag nrho Iziv teb chaws. Falaus thiab nws cov tub teg tub taw sawv daws pom zoo li uas Yauxej hais. Falaus thiaj hais rau nws cov tub teg tub taw tias, Peb yuav nrhiav ib tug uas muaj Vajtswv tus ntsuj plig nrog nraim nws ib yam li tus no tau thiab los? Falaus thiaj hais rau Yauxej tias, Vim Vajtswv qhia zaj xwm txheej no huv si rau koj, mas tsis muaj ib tug uas txawj xav thiab muaj tswv yim zoo li koj. Koj yuav saib xyuas tag nrho kuv lub vaj tse, thiab kuv tej pej xeem sawv daws yuav tsum ua raws li koj hais kom lawv ua. Yog hais txog kuv lub zwm ntxwv, kuv thiaj ua tus loj dua koj xwb. Falaus hais rau Yauxej tias, Kuv tsa koj ua tus kav tag nrho Iziv teb chaws. Falaus thiaj hle nws lub nplhaib ntaus cim ntawm nws txhais tes rau Yauxej coj, thiab muab ris tsho ntaub mag zoo zoo rau Yauxej hnav, thiab muab saw kub rau Yauxej coj ntawm caj dab, thiab kom Yauxej caij vaj ntxwv lub tsheb uas ob. Muaj neeg qw ua nws ntej hais tias, Cia li txhos caug! Falaus twb tsa nws kav tag nrho Iziv teb chaws li no. Tsis tag li ntawd xwb, Falaus kuj hais rau Yauxej tias, Kuv yog Falaus, tag nrho hauv Iziv teb chaws yuav tsis muaj ib tug tsa tes tsa taw tau, yuav tsum yog koj tsa ncauj tso. Falaus thiaj muab Yauxej tis npe hu ua Xafenas Pane-as, thiab nws muab tus pov thawj Pautifelas hauv lub moos Oos tus ntxhais Axinas rau Yauxej yuav ua poj niam. Yauxej thiaj tawm mus saib thoob plaws Iziv teb chaws. Thaum Yauxej pib ua hauj lwm rau Falaus uas ua vaj ntxwv hauv Iziv teb chaws ntawd, nws hnub nyoog muaj 30 xyoo. Yauxej txawm tawm ntawm Falaus xub ntiag mus mus los los thoob plaws Iziv teb chaws. Xya xyoo uas qoob loo zoo ntawd, tej teb tau qoob loo ntau nplua mias. Xya xyoo ntawd, Yauxej sau tej qoob loo huv si ntau nplua mias thoob plaws Iziv teb chaws, thiab muab khaws cia rau hauv tej moos. Tej qoob loo uas tau ntawm lub moos twg, kuj muab khaws cia rau hauv lub moos ntawd. Yauxej sau tau qoob loo ntau nplua mias yam li tej xuab zeb ntawm ntug hiav txwv, ntau heev thiaj tseg tsis suav lawm, vim yog suav tsis txheeb. Thaum tsis tau txog xya xyoo uas tshaib nqhis, tus pov thawj Pautifelas hauv lub moos Oos tus ntxhais Axinas yug tau ob tug tub rau Yauxej. Yauxej tis npe rau tus hlob hu ua Manaxes, rau qhov nws hais tias, Vajtswv ua rau kuv tsis nco qab tej kev txom nyem huv si thiab tsis nco qab kuv txiv tsev neeg sawv daws. Nws tis npe rau tus tub yau hu ua Efais, vim Vajtswv pub kuv muaj tub ki huam vam coob hauv lub teb chaws uas kuv raug kev txom nyem nyuaj siab. Xya xyoo uas qoob loo ntau nplua mias hauv Iziv teb chaws kuj dhau lawm. Xya xyoo uas muaj kev tshaib nqhis txawm pib tshwm los raws li Yauxej tau hais tseg lawm. Tej kev tshaib nqhis ntawd muaj thoob plaws rau hauv txhua lub teb chaws, tiam sis hauv Iziv teb chaws tseem muaj mov noj. Thaum Iziv teb chaws sawv daws tshaib plab, tej pej xeem kuj qw hu Falaus thov mov noj. Mas Falaus hais rau cov neeg Iziv sawv daws tias, Cia li mus cuag Yauxej, nws hais li cas, nej ua li ntawd. Thaum kev tshaib nqhis muaj thoob plaws teb chaws, Yauxej txawm qhib txhua lub txhab muag qoob loo rau cov Iziv, vim muaj kev tshaib nqhis loj heev rau hauv Iziv teb chaws. Tsis yog li ntawd xwb, Tag nrho lub ntiaj teb kuj tuaj cuag Yauxej hauv Iziv teb chaws thiaj yuav tau qoob, rau qhov muaj kev tshaib nqhis loj heev thoob plaws hauv lub ntiaj teb. Chiv Keeb tshooj 42. Yauxej cov tij laug mus yuav mov noj hauv Iziv teb chaws. Thaum Yakhauj paub tias hauv Iziv teb chaws muaj mog thiab qeb, nws thiaj hais rau nws cov tub tias, Ua cas neb nyob sib zoo li ko? Nws thiaj hais tias, Kuv hnov xov tias hauv Iziv teb chaws muaj mog thiab qeb, cia li mus yuav mog thiab qeb qhov ntawd los rau peb, kom peb thiaj li muaj txoj sia nyob tsis tuag tshaib. Yauxej 10 tus tij laug thiaj li mus yuav mov noj hauv Iziv teb chaws. Tiam sis Yakhauj tsis tso Yauxej tus kwv Npeeyamees nrog cov tij laug mus. Nws ntshai tsam ces muaj xwm li cas rau Npeeyamees. Ua li no Yixayees cov tub thiaj li nrog luag tej ua ke mus yuav mog thiab qeb, vim kev tshaib nqhis muaj thoob plaws Kha na-as teb chaws. Yauxej yog tus thawj uas kav lub teb chaws. Nws yog tus uas muag qoob loo rau tej pej xeem sawv daws. Yauxej cov tij laug kuj tuaj pe nws khwb ti nkaus av. Thaum Yauxej pom cov tij laug, nws kuj paub lawv, tiam sis nws ua txuj tsis paub, mas hais nyaum nyaum rau lawv tias, Nej tuaj qhov twg tuaj? Lawv teb tias, Peb tuaj hauv Kha na-as teb chaws tuaj, yog peb tuaj yuav mov noj. Yauxej yeej paub cov tij laug, tiam sis cov tij laug tsis paub nws li lawm. Yauxej nco txog zaj npau suav uas nws tau ua pom lawv, nws thiaj hais rau lawv tias, Nej yog neeg tshuaj teb chaws, nej tuaj saib peb teb chaws qaug zog qhov twg xwb? Lawv teb tias, Yawg hlob, tsis yog li ntawd, peb uas yog koj li tub qhe tuaj yuav mov noj xwb. Peb sawv daws koom tib leej txiv, peb yog neeg ncaj ncees. Peb uas yog koj cov tub qhe, tsis yog tuaj tshuaj teb chaws. Yauxej hais rau lawv tias, Tsis tseeb, yeej yog nej tuaj saib lub teb chaws qaug zog qhov twg xwb. Lawv teb tias, Peb uas yog koj cov tub qhe muaj 10 leej kwv tij, koom tib leej txiv, uas tseem nyob hauv Kha na-as teb chaws. Hnub no tus kwv ntxawg tseem nrog txiv nyob, ho muaj ib tug kwv tsis nyob lawm. Yauxej hais rau lawv tias, Qhov uas kuv hais tias nej tuaj tshuaj teb chaws ntawd muaj tseeb tiag. Kuv yuav sim nej li no: Muaj Falaus uas muaj txoj sia nyob pom, nej yuav tawm tsis tau ntawm qhov chaw no mus li, mus txog thaum nej tus kwv ntxawg tuaj txog ntawm no tso. Cia nej tso ib tug mus coj tus kwv ntxawg tuaj, tiam sis nej cov yuav nyob hauv tsev loj faj. Xwv thiaj tshuaj tau nej tej lus saib nej hais tseeb los cuav. Yog tsis ua li ntawd, mas muaj Falaus uas muaj txoj sia nyob pom, nej yeej yog neeg tshuaj teb chaws xwb. Yauxej txawm muab cov tij laug kaw rau hauv loj faj tau peb hnub. Hnub peb, Yauxej hais rau lawv tias, Ua li no mas nej thiaj dim txoj sia, vim kuv paub ntshai Vajtswv. Yog tias nej yog neeg ncaj ncees tiag, mas cia nej ib tug nyob raug kaw rau hauv tsev loj faj, es dua li lwm tus cia li mus, es thauj mog thiab qeb mus rau nej tsev neeg uas tab tom tshaib plab tau noj, thiab coj nej tus kwv ntxawg tuaj cuag kuv. Ua li no kuv thiaj paub tias nej hais tseeb tiag, mas nej thiaj tsis tuag. Lawv kuj ua li ntawd. Cov tij laug sib ywm hais tias, Qhov tseeb, peb tau ua txhaum rau peb tus kwv. Thaum peb pom nws raug txom nyem nyuaj siab, nws thov thov peb los peb tsis mloog nws. Vim li no txoj kev txom nyem no thiaj li poob rov los raug peb ntag lauj. Lunpees hais rau lawv tias, Kuv twb hais kom nej tsis txhob ua txhaum rau tus me tub ntawd los tsis yog? Tiam sis nej tsis mloog kuv hais li. Ua li no peb thiaj tau ris nws cov ntshav lawm. Lawv tsis paub tias Yauxej nkag siab lawv tej lus, rau qhov thaum lawv hais lus, Muaj ib tug txhais rau Yauxej, Yauxej txawm tawm mus quaj quaj li rov los nrog lawv hais lus. Nws coj Xime-oos mus khi kiag tab meeg ntawm lawv xub ntiag. Yauxej hais kom ntim mog thiab qeb puv nkaus lawv tej seev thiab muab txhua tus tej nyiaj rov qab ntsaws rau hauv lawv txhua tus lub seev, thiab ntim zaub mov rau lawv noj taug kev. Cov qhev kuj ua li ntawd. Cov tij laug rov mus Khana-as. Cov tij laug txawm nog nra tsaws rau nees luav thiab tawm mus. Thaum lawv mus txog chaw so, muaj ib tug qheb nws lub ncauj seev yuav muab qeb rau nws li nees luav noj, ua ciav pom cov nyiaj nyob hauv lub ncauj seev. Nws thiaj hais rau nws cov kwv tij tias, Nej saib kuv cov nyiaj luag muab ntim rov rau kuv lawm nyob ntawm ncauj seev. Cov kwv tij poob siab nthav, lawv sib nug tshee hnyo hais tias, Vajtswv ua dab tsi li no rau peb? Thaum lawv los cuag lawv txiv Yakhauj hauv Khana-as teb chaws lawm, lawv piav txhua yam uas muaj tshwm los ntawd rau leej txiv mloog hais tias, Tus yawg uas ua thawj kav lub teb chaws ntawd hais nyaum kawg rau peb, thiab hais tias peb yog neeg tshuaj teb chaws xwb. Tiam sis peb hais rau nws tias, Peb yog neeg ncaj ncees, peb tsis yog tuaj tshuaj teb chaws. Peb muaj 12 leeg kwv tij koom tib leej txiv, tiam sis ib tug tsis nyob lawm, thiab tus kwv ntxawg tseem nrog peb txiv nyob hauv Khana-as teb chaws. Tus yawg uas kav lub teb chaws ntawd hais rau peb tias, Ua li no kuv thiaj paub tias nej yog neeg ncaj ncees. Nej cia li tso ib tug kwv tij nrog kuv nyob es dua li lwm tus. Cia li thauj mog thiab qeb mus rau nej tsev neeg uas tab tom tshaib plab tau noj, es cia li mus. Cia li coj nej tus kwv ntxawg tuaj cuag kuv, kuv thiaj paub tseeb tias nej yog neeg ncaj ncees, tsis yog neeg tshuaj teb chaws, mas kuv mam li muab tus kwv no tso dim rau nej, thiab nej yuav tau ua lag ua luam hauv lub teb chaws no. Thaum lawv sawv daws nchuav lawv tej seev, txhua tus kuj pom nyias li hnab nyiaj nyob hauv nyias lub seev. Thaum lawv thiab leej txiv pom tej hnab nyiaj ntawd, lawv kuj poob siab nthav. Yakhauj uas yog lawv leej txiv hais rau lawv tias, Nej ua rau kuv ncaim kuv tej me nyuam. Yauxej kuj tsis nyob lawm, Xime-oos kuj tsis nyob lawm, mas nim no tseem yuav coj Npeeyamees mus thiab. Kuv raug tej xwm txheej no huv si lawm lauj. Lunpees thiaj hais rau leej txiv tias, Yog kuv tsis coj Npeeyamees rov los rau koj, koj cia li muab kuv ob tug tub tua pov tseg. Koj cia li muab Npeeyamees rau hauv kuv txhais tes, kuv yuav coj nws rov los rau koj kom tau. Yakhauj hais tias, Kuv tus tub yuav tsis nrog koj mus nram Iyiv teb chaws, rau qhov nws tus tij laug kuj tuag lawm, tsuas yog tshuav Npeeyamees tib leeg xwb. Yog nws raug xwm li cas rau thaum nws nrog nej taug kev mus, nej yuav ua rau kuv tus dawb hau no mus ua lwj siab kawg li rau hauv tub tuag teb. Chiv Keeb tshooj 43. Cov tij laug coj Npeeyamees rov mus hauv Iyiv teb chaws. Kev tshaib nqhis tseem muaj loj heev hauv lub teb chaws. Thaum Yakhauj tsev neeg noj tej mog thiab qeb uas lawv coj hauv Iyiv teb chaws los tag lawm, leej txiv txawm hais rau lawv tias, Cia li rov mus yuav me ntsis mov los rau peb noj. Tiam sis Yudas hais rau nws tias, Tus nom ntawd hais tu nrho rau peb tias, yog nej tus kwv tsis nrog nej tuaj, ces nej yuav tsis pom kuv lub ntsej muag kiag li. Yog koj tso tus kwv nrog peb mus, peb mam li mus yuav mov noj los rau koj. Tiam sis yog koj tsis tso tus kwv mus, peb yuav tsis mus li. Vim tus nom ntawd hais rau peb tias, yog nej tus kwv tsis nrog nej tuaj, ces nej yuav tsis pom kuv ntsej muag kiag li. Yixayees thiaj hais tias, Ua cas nej ua tsis zoo rau kuv es tseem qhia rau tus yawg ntawd tias muaj dua ib tug kwv thiab no? Lawv teb tias, Tus yawg ntawd nug txhab nug txhua txog peb thiab peb cov kwv tij hais tias, nej txiv tseem muaj txoj sia nyob los? Nej muaj dua ib tug kwv los? peb thiaj teb raws li nws nug ntawd. Peb yuav ua cas paub tias yog nws hem kom coj tus kwv mus no? Yudas thiaj hais rau nws txiv Yixayees tias, Tso tus me kwv nrog kuv mus, peb yuav sawv kev mus mas peb thiab koj thiab peb cov me nyuam sawv daws thiaj ciaj sia nyob tsis tuag tshaib. Kuv yuav muab kuv lub taub hau tiv tus kwv no, thiab kuv yuav ua tus uas qhwv kiag nws. Yog kuv tsis coj nws rov los rau koj, thiab tsis cob nkaus rau ntawm koj lub xub ntiag, ces cia kuv ris txoj kev txhaum no mus ib txhis. Yog peb tsis tab kaum li no ces peb twb mus ob tsav lawm lauj. Lawv txiv Yixayees txawm hais rau lawv tias, Cia nej ua li no, muab tej qoob loo uas zoo kawg hauv lub teb chaws no ib yam me ntsis ntim rau nej lub hnab, coj mus ua tshav ntuj pub rau tus yawg nom ntawd. Yog me ntsis roj ntoo ua tshuaj, me ntsis zib ntab, roj ntoo, roj tsw qab, noob txiv ntoo roj, thiab noob txiv duaj, thiab coj nyiaj ob npaug mus thiab. Coj tej nyiaj uas muab thim rau ntawm nej cov ncauj seev, tej zaum yog lawv tsis nco saib lawm xwb. Cia li sawv kev coj nej tus kwv mus cuag tus yawg nom ntawd. Thov Vajtswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus ua rau tus yawg ntawd khuv leej nej, xwv nws thiaj tso nej tus tij laug thiab Npeeyamees rov los. Txawm yog kuv tej me nyuam yuav ncaim kuv los xij peem. Lawv thiaj li coj tej tshav ntuj thiab nyiaj txiag ob npaug thiab Npeeyamees ua ke mus. Lawv sawv kev mus rau nram Iziv teb chaws thiab mus cuag Yauxej. Thaum Yauxej pom Npeeyamees nrog lawv tuaj, nws txawm hais rau tus tub qhe uas saib tsev tias, Cia li coj cov neeg no mus rau hauv tsev, thiab tua ib tug tsiaj thiab npaj rooj tos kom txhij, rau qhov cov neeg no yuav nrog kuv noj su. Tus uas saib tsev ua raws li Yauxej hais. Nws coj cov neeg ntawd mus rau hauv Yauxej tsev. Cov neeg ntawd kuj ntshai vim luag coj lawv mus rau hauv Yauxej tsev. Lawv txawm sib tham hais tias, Ntshai yog tim tej nyiaj uas zaum i muab thim rov rau peb tej seev, lawv thiaj coj peb los rau hauv no, kom tus nom thiaj nrhiav tau sij hawm nplawm peb thiab ntes peb ua qhev thiab txeeb peb tej nees luav. Lawv thiaj mus cuag tus uas saib Yauxej tsev thiab hais rau nws ntawm qhov rooj. Lawv hais tias, Yawg hlob, thov koj mloog peb hais. Zaum i peb tuaj yuav mov noj, mas thaum peb mus txog chaw so, peb qheb peb tej seev, kuj pom txhua tus li nyiaj nyob hauv txhua tus lub ncauj seev. Tej nyiaj ntawd nyob txhij zog, tsis poob ib feeb li. Peb thiaj coj tej nyiaj ntawd rov tuaj. Peb tseem coj dua ib co nyiaj ntawm tes tuaj yuav mov noj thiab. Peb tsis paub li xyov leej twg muab tej nyiaj ntawd ntim rov rau hauv tej seev. Tus uas saib tsev txawm teb tias, Tsis txhob txhawj, tsis txhob ntshai. Tej zaum yog nej tus Vajtswv thiab nej txiv tus Vajtswv muab tej nyiaj txiag rau hauv nej tej seev kaj. Nej cov nyiaj zaum ntawd kuv twb khaws lawm. Ces nws txawm coj Xime-oos los rau lawv. Thaum tus uas saib tsev coj lawv los rau hauv Yauxej lub tsev, nws muab dej rau lawv ntxuav ko taw, thiab muab quav nyab rau nees luav noj. Lawv npaj tej tshav ntuj tos cev rau Yauxej rau thaum tav su nws yuav los, rau qhov lawv hnov tias lawv yuav noj mov ua ke qhov ntawd. Thaum Yauxej rov los tsev, lawv txawm coj tej tshav ntuj uas lawv npaj ntawd tuaj rau hauv tsev, muab pub rau Yauxej thiab pe Yauxej ti nkaus av. Yauxej nug txog lawv kev noj qab nyob zoo thiab hais tias, Leej txiv laus laus uas nej hais txog ntawd nyob zoo thiab los? Nws tseem muaj txoj sia nyob los? Lawv teb tias, Peb txiv uas yog koj tus qhev nyob zoo, tseem muaj txoj sia nyob. Ces lawv txawm nyo hau pe dua ib zaug. Yauxej tsa muag ntsia pom nws tus kwv Npeeyamees uas nrog nws koom niam, thiab nug tias, Tus no yog tus kwv ntxawg uas nej hais rau kuv los? Me tub, thov Vajtswv hlub koj. Ces Yauxej txawm tawm plaws lawm, vim yog nws mob siab tus kwv heev, tauv tsis tau kua muag. Nws thiaj mus rau hauv txaj thiab quaj. Yauxej txawm ntxuav muag tag rov los, ua siab tawv tawv hais tias, Rau zaub mov. Cov tub qhe rau ib rooj rau Yauxej tib leeg noj, thiab rau ib rooj rau cov kwv tij noj, thiab rau dua ib rooj rau cov Iziv noj, rau qhov cov Iziv cav tsis nrog cov Henplais koom rooj mov, vim tias lawv suav tias yog kev qias vuab tsuab rau lawv cov Iziv. Yauxej cov kwv tij nyob ntawm nws lub xub ntiag, nyob zuj zus, tus hlob muaj feem ua tij mus txog tus yau kawg. Lawv ib leeg saib ib leeg, xav tsis thoob li. Cov tub qhe ntaus zaub mov ntawm Yauxej lub rooj rau cov kwv tij, tiam sis Npeeyamees li feem mas ntau dua cov tij laug li tsib npaug. Lawv thiaj nrog Yauxej noj haus xyiv fab hlo. Chiv Keeb, tshooj 44. Lub khob nyiaj ploj. Yauxej hais rau tus saib xyuas nws lub tsev tias, Cia li ntim mog thiab qeb kom puv cov neeg no tej seev npaum li uas lawv thauj tau, thiab muab lawv cov nyiaj tsaws rau hauv lawv txhua lub ncauj seev, thiab muab kuv lub khob nyiaj ntsaws rau hauv lawv tus kwv ntxawg lub seev ua ke nrog cov nyiaj, yuav tej mog thiab qeb. Nws txawm ua raws nraim li Yauxej hais. Thaum kaj ntug, nws thiaj tso lawv cov neeg ntawd thiab tej nees luav rov mus tsev. Thaum lawv tawm hauv nroog mus tsis tau deb heev, Yauxej hais rau tus uas saib xyuas tsev tias, Cia li sawv tsees mus caum cov neeg ntawd. Thaum mus caum cuag, cia li nug tias, Ua cas nej yuav ua kev phem pauj kev zoo? Ua cas nej nyiag kuv lub khob nyiaj los lawm? Lub khob ntawd yog kuv tus tswv lub khob haus thiab siv twv txog yav tom hauv ntej. Nej ua li no mas yog ua txhaum. Thaum nws caum cuag lawv, nws hais tej lus ntawd rau lawv. Lawv txawm teb tias, Yawg hlob, ua cas koj hais li ko? Peb uas yog koj cov tub qhe, peb yeej tsis tau ua li ko. Sim xav saib mas, cov nyiaj uas peb pom hauv peb tej ncauj seev, peb tseem coj hauv Kana-as teb chaws rov qab tuaj rau koj. Peb yuav nyiag tej nyiaj tej kub hauv koj tus tswv lub tsev tau li cas? Yog koj pom lub khob ntawd nyob hauv peb cov uas yog koj tub qhe no leej twg, koj kuj muab tus ntawd tua, thiab peb tseem yuav mus ua koj uas yog peb tus tswv li qhev thiab. Nws hais tias, Cia ua raws li uas nej hais. Yog kuv pom lub khob ntawd nyob ntawm leej twg, mas tus ntawd yuav tsum ua kuv li qhev, ho nej cov uas tsis txhaum, lawv sawv daws maj nroos, nyias tsaws nyias tej seev rau hauv pem teb, thiab qheb tej ncauj seev. Tus uas saib tsev thiaj tshawb saib tus tub hlob li mus txog ntua tus tub ntxawg li, mas pom lub khob nyob hauv Npeeyamees lub seev. Lawv txawm dua rhe tej tsho thiab txhua tus tsaws tej nra rau nees luav thauj rov los rau hauv lub nroog. Thaum Yudas thiab cov kwv tij los txog Yauxej lub tsev, Yauxej tseem nyob hauv tsev. Lawv thiaj khwb nkaus rau hauv av ntawm Yauxej xub ntiag. Yauxej thiaj hais rau lawv tias, Nej ua dab tsi li no? Nej tsis paub tias neeg zoo li kuv no mas paub tau tej uas yuav muaj tshwm los rau tom hauv ntej los? Yudas teb tias, Peb yuav teb li cas rau kuv tus tswv? Peb yuav hais li cas? Peb yuav daws peb zaj li cas? Vajtswv muab peb uas yog koj cov tub qhe tej kev txhaum nthuav los lawm. Yawg hlob, peb txhua tus thiab tus uas pom lub khob nyob hauv nws txhais tes yuav ua koj li qhev. Tiam sis Yauxej hais tias, Kuv yeej los yuav tsis ua li ntawd. Tsuas yog tus uas pom lub khob nyob hauv nws txhais tes ua kuv li qhev xwb. Tiam sis dua li nej cov mas, cia li rov qab mus kom txog nej txiv yam kaj siab lug. Yudas thov kom tso Npeeyamees. Yudas thiaj nkag mus cuag Yauxej hais tias, Yawg hlob es, kuv uas yog koj tus tub qhe, thov hais ib lo rau koj, thov koj tsis txhob chim rau kuv uas yog koj tus tub qhe, rau qhov koj zoo tas li Falaus ntag. Koj nug peb uas yog koj li tub qhe tias, Nej tseem muaj txiv thiab muaj kwv thiab los? Peb thiaj teb kuv tus tswv tias, Peb muaj txiv, nws los laus li lawm, thiab muaj ib tug kwv yau uas yug rau thaum txiv laus lawm. Tus kwv yau ntawd tus tij laug kuj tuag lawm. Cov uas nrog nws koom niam tshuav nws tib leeg xwb. Txiv hlub tus ntawd heev. Koj txawm hais rau peb uas yog koj tus tub qhe tias, Coj tus kwv ntawd tuaj rau kuv saib ntawm no. Peb thiaj hais rau yawg hlob tias, Tus tub hluas no yuav ncaim tsis tau leej txiv kiag li. Yog nws ncaim txiv mus lawm, mas txiv yuav tuag xwb. Koj txawm hais rau peb uas yog koj li tub qhe tias, Yog nej tus kwv ntxawg tsis nrog nej tuaj, mas nej yuav tsis pom kuv lub ntsej muag dua li lawm. Thaum peb rov mus txog kuv txiv uas yog koj tus tub qhe lawm, peb kuj piav koj tej lus rau nws mloog. Mas thaum peb txiv hais tias, Nej rov mus yuav me ntsis mov rau peb noj, peb thiaj hais tias, Peb mus tsis tau. Yog tus kwv ntxawg nrog peb mus, peb li mus, rau qhov peb yuav tsis pom tus yawg hlob ntawd lub ntsej muag kiag li. Yuav yog tus kwv ntxawg nrog peb mus xwb. Kuv txiv uas yog koj tus tub qhe thiaj li hais rau peb tias, Nej paub tias kuv tus poj niam yug tau ob tug tub rau kuv, ib tug ncaim kuv lawm, mas kuv xav tias tsiaj nyoos muab nws dua noj tag lawm. Kuv tsis pom nws los txog niaj hnub nim no li. Yog nej tseem coj tus no ncaim kuv mus, es yog nws raug xwm txheej li cas lawm, nej yuav ua rau kuv tus dawb hau no mus ua lwj siab kawg li rau hauv tub tuag teb. Vim li no, yog kuv rov qab mus txog kuv txiv uas yog koj tus tub qhe, es tus tub hluas no tsis nrog peb mus, mas thaum kuv txiv ua nws txoj sia caug nkaus rau tus tub hluas no, pom tias tus tub hluas no tsis nrog peb rov mus tsev, txiv yuav tuag. Peb uas yog koj li tub qhe yuav ua rau peb txiv, tus dawb hau uas yog koj tus tub qhe, mus rau hauv tub tuag teb ua lwj siab kawg li xwb. Kuv uas yog koj tus tub qhe qhwv kiag tus kwv no rau txiv hais tias, yog kuv tsis coj nws rov los rau koj, kuv yuav ris txoj kev txhaum no rau ntawm koj xub ntiag mus ib txhis li. Vim li no thov cia kuv uas yog koj tus tub qhe nyob tus tub hluas no chaw ua koj li qhev, es thov tso tus kwv nrog cov tij laug mus. Yog tus tub hluas tsis nrog kuv ua ke, kuv yuav ua li cas rov mus cuag tau kuv txiv? Ntshai tsam yuav pom xwm txheej phem los raug kuv txiv.